Guys, taisa haino haino norokni bwskango se paisapkha kwtal video tubui, tinini video, tinini vlog wngkha hwnkhe tamba haino beralaimani no ma phunuk sinai ta, tei tamni phunuknai ba Khowai o tong tongjakmani hwnkhe ba, hwnkhe taisa ani logi o sabo sobaikha hwnkhe nainaidi mister ani dol o. O mukhang mukhang taisa nukha. Tei waisa video kwtalo. Norok chajakya dang sino abola ang bo sai maliya ta. Chajakya ta ang kebo phiya. Chwng tabuk taisa berainani bagwi thanglaina nai tongo. Hwnkhe nini hwnkha hwnkhe chwng taisa Durga Nogoro thanglaina nailai sapta. Favorite puri chana bagwi. Favorite puri chanani bagwi. Norok sai mano o jaga o hwnkhe onek pura sera hinwi no. Naidi mo khum tabuk mane kisa sarik wngmani bagwi sijakya. Pura naithok wngjak, naithok naithok, norok Khumulwng saimanna, Khumulwng ni haino wng tongo. Ang tini video phungnai tano banok maliya, bolte miya bo banokjak liya. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe ekdom kam samung ekdom kwbangmani bagwi vlog rok banoknani time maya wng thango, hwnkhe amoni bagwi kisa vlog mo kisa jaga wngnai, bolte kisa short wngnai ta, kisa norok video kom hinano mane tamo aswk kom wngkha atwi rok hinano ta, hwnkhe somoi ma khaise kwbang kwbang norokno bo phunuk manani, hwnkhe somoi bo komni bagwi jeswk somoi mano ang naidi tabuk matro 1 ghonta se somoi mano, 1 ghonta phano se kaiya, hwnkhe ang bo norokno boro boro o jaga ni jaga amo phunuk hwnkhe to norok bo chajak glak, amoni bagwi aswk tamo sanai norokno aswk kwbang kwbang jaga phunuk maliya ta tini ni vlog o, hwnkhe asa khaio kubuni din rogo norokno phunuk anw. Hwnkhe tarpore bo norok tabuk bo je ani video no nai tongo, vlog no nai tongo, subscribe khaiya khurok hwnkhe tamo sana nang? Subscribe khai ridi. Ano no chwng support khai ridi. Joto video o no sao, vlog o no sao. Hai da ba? Tarpore bo khaio, actually tabuk je nai tongnai rok bo khai khai tongo. Hai da ba? Support karo. Hwnkhe jephuru somoi mano aphuru tang vlog banogo no, hwnkhe tini kisa, tini bai miya ekdom kam kisa kwbangni bagwi khaimaliya ta. Hwnkhe next vlog rogo norokno tam rok phunuk mano ang chesta khainai. O, mwchang tabuk thanglai sinai. Hwnkhe swnamdi aro phano. Naidi ta. Tabuk mobile swnamna bagwi sopai laijak. Yaha mobile malik. Ses, gorib khasra bhai. Mobile pai maya, mobile nai bwtwi obostha. Gorib bhai, gorib. Mobile phano pai maliya. Mobile kwcham swkha phatijak, abono twi tong sio. Bosor bosor mobile mo. No, 3 bosor lai tongkha, 4 bosor kasa kasi. Bini mobile display bolte glass gani namo? Display ni glass na. Mane glass display asta ta. Bini display asta. Display to kam khayo. Temper lagai de. Display asta ohor thangkha hwnkhe amono tabuk kisa maker dogano phaiya khwnai. Khe khe twlang nai tong kha. Yango dada hwnwi thik khai tongo. Chwng khe aswk laijak kha. Hai rw bai. Thik khe nai tongo bobo. Kaham khe naiya hwnwi swrwngna, swrwngo hwnmani kok ta, swrwngmaya hwnwi hwnwi kha. Sobo swnamtwi, sobo swrwngtwi. Eko mobile bini mo tabuk hwnkhe bahai khe rohorjak kha ta, bandage khe rohorkha mobile no. Complete wng lai kha, eko mobile swnamna ha, aro pai laijak, hwnkhe tabuk thang lai sinai. After 4 hours kholoknai. ঠিক আছে। তো যাই দাদা।